Muy buenas tardes, mi gente. Oh, mis queridos suscriptores. Le hablamos de vida saludable y remedio casero. Hoy quisiera mostrarle cómo preparar un remedio en casa. Como pueden ver, estamos en casa. Estaremos usando lo que es una licuadora, un cuchillo, un exprimidor de limón y un aloe veras, 2 limones, 2 cebollas. Venimos para preparar entonces este remedio que te arrancará la gripe en fracciones de segundo. A continuación agarramos un poco de agua, procedemos a lavar los ingredientes como el aloe veras, como pueden ver, lo lavamos muy bien, lo colocamos en un lado. Agarramos los limones, los lavamos también. Agarramos ahora la cebolla y también empezamos a lavar y a quitarle la cáscara lentamente, suavemente, sin mucha desesperación, como pueden ver, porque como estamos en casa lo tenemos que hacer un poquito suave. Espero les guste mi video y se sigan suscribiendo a nuestro canal para que puedan ver más de nuestro contenido. Procedemos al paso. Ahora traemos la miel. Ya luego que tenemos la miel, empezamos a picar el aloe vera. A pelarlo, mejor dicho, excúsenme. Como pueden ver, ya el cristal está aquí, como lo ven. Entonces procedemos a picar la cebolla. Seguimos procediendo el remedio. Agarramos los limones, lo dividimos en 2. Ok, muy bien. Como le dije, este remedio casero es muy bueno. Tiene un gusto delicioso, porque la miel le da un toque muy rico, aparte de la aloe veras. Seguimos continuando con nuestro proceso. Conseguimos ahora un envase. Después de conseguir nuestro envase, agarramos los limones y le sacamos el jugo. Muy rico nuestro remedio. Como pueden ver, en casas. Ok, ya luego que los limones estén espremidos, entonces seguiremos continuando nuestro proceso. Sé que les gustará este remedio, queridos suscriptores, por lo rico que es y por lo saludable y lo beneficioso que es para nuestra salud. Y si también está comenzando la gripe, también puede hacerlo, que la madura saca inmediatamente el catarro, te limpias los pulmones. Continuemos con nuestro video. Agarraremos primeramente el zumo del limón, lo vaciaremos a la licuadora. Cogemos nuestro aloe, lo colocamos en la licuadora, al igual que el limón, y lentamente cogeremos
la cebolla, al igual la empacaremos en el limón. Como le acabé de decir anteriormente, estamos en casa. Tapamos nuestra licuadora, empezamos a batir. Como pueden ver, todo está mezclándose. Como está quedando, así es que se ve bien rico. Luego de esa mezcla, tomamos nuestra miel, quitamos lo que es la pequeña tapa de encima y a vaciar miel. Como ven que baja, es pura miel de la de calidad. Apagamos la licuadora. Como pueden ver, ya nuestro remedio está listo. Procedemos a tomar un colador, queridos suscriptores, para colar nuestro remedio. Por los grumitos que le quedan, como pueden ver. Tomamos entonces una pequeña cuchara para ir ayudando al colador a que vaya soltando lo que es el zumo. Espero comentarios sobre este video y espero que me apoyen, que se me suscriban para seguir mostrándole y enseñándole parte de la experiencia de nosotros. Gracias.